សួស្តីកុំមកកាន់ podcast ថ្មីដែលនៅក្នុង podcast នេះដែរយើងនឹងផ្ដោតទៅលើការសិក្សានៅឯក្រៅប្រទេសហើយយើងមានវីក្មិនឬក៏អាចថាប្រុសស្អាតពីរនាក់ដែលគាត់ជាបាយកភិបPhD នៅឯក្រៅប្រទេសផងដែរអូខេសូមស្វាគមន៍សេងថៃនិង ហោអឺសេងថៃនឹងហោអឺសេងថៃនឹងហោនឹងឯងអញ្ចឹងសូមណែនាំពីពួកគាត់តិចចុះថៃគាត់បច្ចុប្បន្នគាត់ជាបេក្ខជនដែលកំពុងតែសិក្សានៅប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងទៅលើខំខ្វុនធំខំព្យូទ័រហើយគាត់ក៏ជាបេក្ខភាព PhD ផងដែរហើយបច្ចុប្បន្នគាត់ទទួលបាននៅការដាក់ intern នៅក្រុមហ៊ុនជប៉ុនហើយគាត់ធ្វើជារីម៉ូតហើយចំពោះហុកគាត់ក៏ជាបាយកភិប PhD ដែរទៅលើផ្នែកควอนทัมคอมพิวเตอร์ដូចគ្នាហើយគាត់បានរីសឺ๊ชទៅលើមុខវិជ្ជាច្រើនទៀតយើងនឹងទៅឌីเทลនៅក្នុងវីដេអូនេះដោយទទួលយកការចែករំលែកពីពួកគាត់ផងដែរអូខេសួស្តីម៉ាយ៉ៃបាយគ្នាយូរសុខសប្បាយអត់ សុខសบายតែនៅនេះឥឡូវខ្លាំងតិចដល់ខែកណ្ដាលហ្នឹងហើយអូខេហើយមិនដែរសុខភាពល្អប្រសើរហ៎ព្រោះខែកណ្ដាលចេះវាមិនសូវជាអាចថាមានរបៀបជំងឺច្រើនដូចខែតិចអីបើខែតិចអាចនឹងមានផលប៉ះពាល់ច្រើនចំពោះខ្មែរយើងចឹង នឹងហើយរណនៅនៃខែកដៅជាទូទៅយើងពិបាកតែពេលដែរឈិនតែខែទៅតាំងជាមួយបញ្ហាសុខភាពដូចជាអត់មានអីច្រើនទេនៅនេះយើងចេញទៅពីផ្ទះទៅកន្លែងឈិនពីផ្ទះទៅកន្លែងចឹងអើអ្វីដែលយើងអាចជួបមានបញ្ហានឹងវាតិចណាអឺណាស់ហើយលវលទេពេលបច្ចុប្បន្នយ៉ាលវលគួសមលវលគួសម មានកាន់អូកូសាមអូសាមដែរពីខ្លាំងដែរតែអាចជាពេលមកធ្វើ podcast បានចង់ចូលរួមយូរហើយមានកិត្តិយសហើយដែរបានវាមិនសិតជាបាយកភិប PhD ដកចេញមិនកាត់បើ background មានអីទេអូខេអូខេអូខេអូខេអញ្ចឹងមិនដែរការណែនាំខ្លួនប៉ុណ្ណឹងអស់អត់បើអត់មានអស់អាចជួយបន្ថែមតិចដើម្បីឲ្យគ្នាយើងស្គាល់ចឹងប៉ុណ្ណឹងបាទហ្នឹងហ្នឹងហើយសម្រាប់ខ្ញុំដូចគ្នាអត់មានអីគួរបន្ថែមទៀតទេសម្រាប់តើការទៅលើការ ຄອນທົມຄອມພິວເຕີຕ້ອງຊິມີຄອມພາເລີທິດໂນໂລຈີໃຫ້ປີມົນຍົກໃຫ້ໃນສິ່ງໄທກໍບານຣີເຊີ້ດໂດຍຄືມື້ທີ່ແຕ່ຕ້ອງຊິມີຄັງກໍ AI ឯតើជាមូទីវេតដែលជំរុញឲ្យយើងទៅរៀនរហូតទៅដល់ PhD នៅប្រទេសក្រៅខាងត្បូងពួកដោយសារតែកម្រិតនេះគឺវាខ្ពស់មែនតើវាចំណាយពេលយូរមែនតើហើយកម្រមានអ្នកដែលគាត់អាចធ្វើបានអញ្ចឹងគ្នាយើងអាចធ្វើបានអាចជួយប្រាប់ពី reason និង motivate តើតំចំណុចបន្តិចបាននេះអរគុណណាស់អញ្ចឹងតើតំ motivation ហ្នឹងគឺសំខាន់មែនតើនៅពេលយើងធ្វើអីមួយយើងត្រូវការ motivation ហ្នឹង អញ្ចឹងតកតងទៅនឹង motivation ដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំបន្តសិក្សារៀននៅក្រេនេះគឺទី 1 តកតងទៅនឹង technology អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ស្វែងរកថាចង់រៀនចង់យល់ចង់ដឹងអំពី technology ដែលវាលក្ខណៈថាថ្មីហ្មងដែលថ្មីហ្មងអញ្ចឹងនៅពេលដែលបន្តរៀននៅនេះទៅគឺខ្ញុំអាចសិក្សាបានច្រើនតកតងពី technology ថ្មីថ្មី ហើយ technology ថ្មីៗហ្នឹងគឺมันសំដៅទៅលើថាAI ទៅមកគេគឺវាមានច្រើនទៀតតែយើងនឹងដែលយើងគួរតែដឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហ្នឹងហើយយ៉ាងទី 1 គឺខ្ញុំចង់សិក្សាអំពី technology ថ្មីហើយ
mùi vinh tiết cứ nhóm chàng release nơi potential bọc đồ này cứ sạc ra nơi bộ đồ này chàng đợt hà ta luôn nhóm ai thua ba một phần này và chẳng nơi chẳng anh đang đôi chìa nhóm lực ưu thể hò đôi chìa tại tông tình năng thầy làm bởi xanh dân châm viên ở khu nông an tắc cứ hai năng châm vì hai nơi thầy làm được khu nông hai sở một cứ khóc này nơi bây giờ thôn án tùm hôn mới khóc khóc này ngày chẳng đầm bay phiếp luôn lọt bọc đồ này cứ nhóm có xâm lại chật thà màu chỉ dùng phải đọc mà chật thàn để cất thạc luôn này anh ai được lọt bán tràn chẳng bị chùm lợi nó cứ chỉ mình cứ chỉ chùm lợi thùng thùng là nhóm đại lực tức chất nhóm ôi mà hiện là cái này nè ok cho hốt ok chẳng sinh thái gọi bán lực là mà chân thùng thùng đại đôi khi nè nên vậy để nhóm mình bắt tay nhóm trong bắt tay mùi tiết với con mà chân thùng tiết để tông nên ca sẽ lại một tổ luôn nhóm miền vì rất dân với chân đoàn thiết được con ôn ôn được con chân đoàn tiêm cho con cái đời những các con muốn được chọn thì đặc biệt của đã đăng đăng luôn có trong hiện ấy tội còn tay nhom nhom mũi cứ tăng bị đam lòi chập tăng bị trôi chỉ lại cứ nhom đăng đặt luôn ai đừng chập lại chập dọc một chi ai thì còn tay để thông tư dừng đổ bảo đảm và hai đấy bàn tỏ vị trí chúng ta to PhD sự nghiệp nhóm cứ sự điện sinh thái đã cứ dựng trong riêng dựng trong đơn vị technology trong đơn vị cả vì một từ mục tiêu hay bất hạnh sự mặt việc luôn này thầy dựng ai ban từ đó cũng rất nè cái riêng PhD được không vì sai ai thì mỗi mình thầy dựng chạy vừa từng hỏi vô khơi từng hỏi vấn đề dựng vừa đi luôn này hỏi từ khơi vì sai nâng căn tập thông thì dương mới khởi địa bàn tròn chừng một hay ở vậy để dương trẻ ao và cọt nâng cứ như là cái tu ngồi này ai thì thế nâng dương mới khởi tròn vận tài dương chập do vậy mũi để dương trẻ cho bà hay dương cho bà chừng kề anh nâng cứ PhD hay chậm đợi mũi tiết bởi sân dạo nhưng to PhD là không ai có bài chơi nhiều mặt to này vận tài để sao đã ban mò cái đấy chân dương áp vật của mình anh phong dương ban mình khởi được hàng kéo đi cả một nơi dọc vào phía sau thôi thôi ở thiếu này để ban chọn chúng nâng này chia motivation bởi nâng này anh nhung số thành tích tại tông technology nắng tại tông bị technology mình bật có tha to tại mau sọc kéo bàn dương a chiến ba này chẳng dân ở lại nâng dương a access tại tam internet bán chẳng cứ đối dương miền tụ phục lộ nó không đại chẳng tại sầm khám dương a đăng tới thang cả lại na để dương thời hiến hà ta một chùm nén để dương thời hiến hai ta chùm nồi chất luôn ai nắng cứ dương châu chất ai này chẳng dương a hiến luôn ai bán tới tam internet phần tái miền chùm nồi một chùm nón đại dương ập a miền bắt bị a vô bắt bị sao tam internet bán ưu thế hồ ca châu sơn sắt được gọi conference được gọi ca mentor bị sát ra cha đại quật nơi kheo bật tế chẳng bọt bị sao tận hòn nắng cứ chỉ bọt bị sao muối để dương ọt ác từ tua ban nơi tam internet bởi sân dương trong từ tua ban bọt bị sao tận hòn nắng tam internet cứ có dương cho chung một chỗ riêng course online được gọi like degree dương dọc degree bị like online course nào muối đây โอเคมันก็บอกก็บายโอเคตัวตัวยอบานมอติเวทจะมอติเวททุ่มทุ่มอ่ะนั่งไอ้เนี่ยแต่ถ้าแต่ยิ่งทดลองมีนบอบสาวจังดักเปียจะเรียนได้ให้จังต่างอ่านนั่งแต่จะเรียนเสียงเสียงคนนี้ได้ยิ่งมีนได้นั่งไอ้จังยังចូលជានិបតបងតកតងទៅនឹង application process ហើយគ្នាយើងអាចជួយបញ្ជាក់ពីចំណុចអញ្ចឹងមុនទៅដល់ចំណុច application process យើងត្រូវដឹងសិនថាតើធ្វើម៉េចឲ្យពួកគាត់ដឹងបើសិនជាអ្នកគាត់ចង់ទៅរៀនបន្តអញ្ចឹងណាធ្វើម៉េចគាត់អាចដឹងអំពីព័ត៌មាននៃ scholarship នឹងបានអូខេអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងអាហារូបករណ៍ហ្នឹងតាមខ្ញុំដឹងគឺវាមាន2ប្រភេទដែលខ្ញុំដឹងណា2ប្រភេទទី1គឺអាហារូបករណ៍តាមgovernment
rồi gọi đi đâu tháp bị bá đại ban một vị ở đó bởi dương apply từ hai đứa con này bất kể cứ vì miền hai đứa con đại đo ao bị khang sao thì nào ở cái chân đi coi hai chi kẻ thấy chi kẻ chân là mấy hai dương apply dương ai đã biết mà chân nam mà đo nè chân dương ai xoay được tới tam dương ai search được không internet tại tông tới năng Korean Government Scholarship chẳng tới cứ viên năng chạy máu ấy. Hai mươi vinh tiết đại hai đứa con đại pitcher mai mai dương mưa đầm lớn cứ hai đứa con đại ban một pi sa sa cha rồi còn tha government professor scholarship chẳng hai đứa con nưng cứ miền tây tha dương từ research ao dương research nưng không lab bỏ sa sa cha na muối tập hai sa sa cha quạt nưng đó nơi fan ở dưỡng trong cả bệnh to hiện trong cả bằng lùi sắc xa hay nâng rùa nơi trăm thế này chẳng bà nâng hãy nhóm sau một thêm cái này nâng cái đặc biệt tên là Government Scholarship được gọi GKS nâng là nâng cư dưỡng đặc biệt tên tâm tâm tốt được gọi tâm sẽ là hơi sẽ là chỉ nè ở trở đất dưỡng mơ tâm sinh nhạc bạch được gọi mơ tâm hình dịp dịp phần tái ở ca đặc biệt mà riêng chừng mười năm được gọi ca đặc biệt tam professor scholarship cứ đôi từ tiếng khi chừng mười năm ca đặc biệt cho từ ca chừng chẳng ở tại tôi chừng mười năm sinh nhật bắt được chơi TOEFL IELTS được gọi topic bậc đại ấy tam sai sai chắc lắc quật miền đồng đại ca cái này phần tái bớt dân chiều thì họ thay ca interview bao nhiêu chừng mười năm sai sai chắc bạn đó xong ta admin role admin tailor certificate sum rap phía xa nào mỗi cơ bản đây ao thì dương ai thuộc cái dạy cho cha chứ một professor bạn chẳng cái lại mỗi cứ vì open việc bao chung họ ở dương đặc biệt mau tam professor hay có việc biểu min bớt dần chỉ dương min bao phía sau chứ một cái thuộc cái dương min là cái chỗ chơi ok nâng ai ở con một tiết nhóm xóm cho áp nơi con ông tập trận nhân đáy cứ tại tông connection dân cô ta bản thân chỉ dân miền bẩm non trong từ riêng nơi bờ tây cái dân cô ta chìm chọc connection chỉ mỗi nâng bong bong được có bong bong này có cặp bong ta sắc san là nó chớ đó là bây giờ tụ ban là cá được có bỏ miến lươn chiên nẹt đột tay anh ấy vì chưa chuẩn bị tầm khăn đấy và tạm bắt sau để nhóm thua học scholarship nâng chớ này ai chắc đấy để sao ta nhóm score học cái thay nữa và nhóm ban là cá scholarship yeah ba thật đấy yeah chạm detail chạm riêng vậy topic mới tiệt topic mới tập vấn anh đừng chạy ngày bảo vì sao episode ngày chi vật ngày bảo vì sao nay chi vật nè ngày à lấy riêng cho chuẩn bị tp mình nhắn tại tông tình application process chẳng bờ vậy mp step nông ca apply the scholarship năng quỳnh ta mời tới ai chui phèm thịt bàn đấy nhưng cái tha và trăm bạch pi nhẽ tầm mà nhẽ có bán này chẳng cái tha là cái ai cho lại bán có bán này ok chẳng cái đã biết thì mới xem mẹ chi kẻ anh đứng nhung sông ở chỗ tự tự khen chi kẻ của ấy ở bộ nhung chúng mình xin thay chi professor scholarship yeah nên anh chẳng cái đã biết chúng mình professor scholarship cứ xem khen chi kẻ cứ dương thờ biết ai chúng mình cv bao nhiêu cái đẹp trong CV cứ sầm khăn mình đến được xa tờ CV cứ chia vậy đại professor nâng khởi vùng kề chẳng là trong CV dương thời bị chia bị bỏ bị sọt càng nghe ưu tiên hot hay à lỡ bớt xin chia dương apply mau lab mùi đại phơ ca để tông cho mùi đường IT hãy dương đăng bị job description cho bạn thè kê nâng pra technology ấy mùi nếu không CV dương dương phơ ấy ban chọn bữa nay cái đó bớt xin chia cả đặt màu ở trong nhưng mà vậy để kịp hở để kịp nâng bơm tỏ mình ủi thọ thà dương khăn khăn network hay dương có khăn khăn program điện được kìa bằng thấy dương cho chất network chuyện đặc biệt ấy, nếu không CV dương dương bài để chuyện đặt network tại cái thở ca khăn ấy, cái thở ca program điện chẳng cả đặt CV, cả đặt trong CV cứ xung khăn mình đến đưa vậy để dùng bạn lực làng cả video bốn professor scholarship cứ xử điện cho nâng
ca thua ca đây interview cho thua ca được kia chẳng thì mỗi cái CV thì bị thở triềm khôn từ phía xa ông lệ phía xa ông lệ sầm khăn đến đây xem đẹp nhưng mà đơn xem đẹp phía xa xem nhưng mà đây phía xa IT mỗi phía xa ông lệ sầm tờ chia phía xa bỏ bỏ phía phía xa IT một sau bấy ta nơi cái này ní phía chân cái đấy có quạt thở riêng phía xa ông lệ để đóng với ai thua ca thì không phía xa IT được bạn chẳng hỏi dương mà xin chị trong mau riêng này cái đấy tam professor scholarship chỉ biết dạy cứ thở khỏi lòng lấy hay miền bắc bị sao anh đừng cứ chia biết dạy này cái riêng trong cái luận toàn một tiết thưa mấy ban ban ở cả cả đặc biệt nè đôi rồi này ban lựa làm video bổng chương anh đừng cứ thở miền connection cứ thở score cái này score riêng cho bọn score sub on hay cái bọn ta riêng này không lab nam mùi chỉ biết dạy cái này cái đấy bạn thấy cái đặc biệt professor scholarship này mình miền tận cái đấy miền ở khang Canada miền ở khang Australia miền ở khang America được cái này cứ bớt sai tầm mũi chẳng dân thử score kì ở ban trường tham gia LinkedIn tham gia Facebook nhưng đa họ mời hay ở bắt đầu bị dân đa họ mời khởi háo dân ai tại đa ro đi theo phía trường tham lệ mình muốn cứ kê miền website chẳng dân tờ mơ thì không website bỏ lẹp mỗi dân tờ thả kê thờ ca ấy kê đi cử đó hãy nhớ CV tờ professor tờ ok, ai chụp trần chiếc đại tam government tiền anh em chịu bỏ đi sọc quá nhuông hay ai chú ý phẹp bà nế ta phía chả ná ta scholarship nâng kê bạc nửa một lòng phê nạ đại phù bà tam đang đưa chìa mà chả ná mình bì đón thế bạn còn mình chả ná thế ná cái lại nâng cứ kê kê nơi nơi tam nơi cái này ní đó là cứ miền spring semester hay năng fall semester chẳng sự nghiệp spring semester cứ chấp đi khai bấy lâu để chỉ đào khai bổng mũi để ca riêng chẳng ca đặc biệt cứ môn spring semester nâng chấp đi khai đặc biệt lâu đó khai bì và hai lần khai đặc biệt khai đặc mũi lâu đó khai bì hay lượt đi bì sự nghiệp fall semester cứ kê riêng bì khai bổng mũi đó khai đặc biệt chẳng vấn đề thà cả đặc biệt cứ chấp bị khai pi là hồ đó khai sorry khai khai buồn là hồ đó khai buồn nè không chỉ là nè chẳng mà cứ không một năm liền pi về bị cả đặc biệt chả ăn đấy pi và gì bị triêm bánh bà dương trang tới dương triêm bà chị mà cả là năm bà chị này khác có ai tiêm khuôn rất đi này khác có mình toàn này chẳng mà chăn am miên pí em có thể trả này ok chẳng dân châu chuẩn bị top khi dân ai tới thay mỏ thay xin nhé học thế xin nhé chẳng ai chơi phải bị tip này con ông ca tự say personal statement rồi có prepare mẹ present chỉ mỗi những professor bạn này ok chẳng này đã tôn từng CV CV được gọi personal statement chẳng CV này học được học ban để chắc cứ dùng đại đại việt tạ tôn từ năng hàng lab này kia công phu mà vừa nữa tôi bây giờ miền skill chọn cái đó còn ta dùng ly anh ha đã tầm khăn cái này lười kì tìm mùi hai mùi tiết cứ dùng đại này tạ tôn từ năng personal statement nhưng cái thao năng tam lab này lab khác kia ở thời ca này personal statement cứ dùng anh vậy tha chỉ cover letter bờ sân gì đặc biệt càng nghĩa cover letter nữa cứ viết tam mày tam lab tam sáu tam professor trong professor class có thời ca CV ta bờ sân thời ca CV năm này thì dùng ai lại nắng dùng miền AI chui chờ đấy chẳng dùng này chơi dùng ai năm này dùng ai prapra thà bây giờ này AI nắng đập bay ở đập bay chui xe ở dưỡng mấy dùng xe đá mà ta ở bây chui cài này cài cầm hộp hộp cho cô như thế mình đang nói con ông cover letter nó dương cua tạm biên cái hà tha catching statement á cứ à tập bốn nó dương cùng là hà chỉ tu tới tập bốn nó sentence tập bốn nó cái chớn cái là cái bài describe pick on ai như chẳng thầy thằng nhóm cái chuyện là kê cái trong chẳng dương ai clap đầu à nè dương ai clap đầu à lại nữa chẳng khỏa chỗ phím dương ai dạy tha ok, vì sai mùi nắng cứ chưa vì sai mùi đài
phơi ở khi nhóm chăng chăng đi còn chăm chăng contribute cho mỗi cái lại năng ấy chăng chăng hai trăm dương thì được luôn anh chăng vậy thang à catch facing nó cứ đã thà bổng kì bình chăng tất phơi ao lực khú đi còn nó bị dương đặt cai nghe cái đời coi chăng này có phơi ao nhẹ đài review cover letter dương nó có cái chấp rộng từ lời dương đài lại nè chăng nói tại tôn từ năng CV hay năng cover letter hay tại tôn từ năng ca interview cho mỗi năng professor chăng ca tìm khuôn năng cứ nhung cái thang có tất tam professor này cứ vì bộ bạn mình tên chăng tìm mỗi cái dương thử bên trái ở quay đại dương ai cho bán cái dương tìm năng sùm núa đại phí chán gọt xùa ủ tờ hoa thang đi bộ bị khuôn này anh cứ đa cả quạt xuôi, report bị luôn ai, report bị background bóc luôn ai, chẳng tới, hai đấy mình dừng sảnh bị càng nhiều mũi nằng, chắc xem đồ tặng bay nó cứ tai thật xuôi nó bị đại quạt interview, lại nữa, hai mình men là dừng đặt hai report thì cứ nó bị dừng đặt lại càng nhiều về xuôi, xem đồ bằng nằng đấy, chẳng tìm mũi cái dừng tìm luôn này, yeah. Nâng ấy cái này những nhóm số khai tích ok nhóm miền thiệp mùi tiền thiệp mùi những ai để bàn thay chia magic để ai thưa professor đi có cái này càng nghe na cái đời kê nâng ao kê nâng vi đồng lại dương cụ nâng về để dương đồng biên nâng chẳng đồng bay cho cái này thưa ca mùi được cái chỗ lại mùi dương thời đồng thang cái này nâng kê thưa lại kê chị bà xe kê kê thơ ấy mùi nâng dương thời tại sắc xa chụp bạc mùi theo đại bộ nhóm thơ bị compiler bữa xanh chìa candidate quận mà quận dạy quận đăng bị compiler nâng thơ bị A tập B tập C hay quận dạy bây giờ tới nhà interview mình hay đọc bê ấy quận đăng chụp bạc tiết thay dương bàn thơ ấy kê khai hay quận dạy thay cả lại ní bữa xanh chìa trong tờ lại là nâng lại căn tờ là o vô đất phơ anh chè xăng tờ nhung tình yêu xăng thăm rồi để chỗ ao là thuê chẳng bàn vận tải ca tài vô vì technology bỏ đi cái này mới cứ việc của bạn vận tải xin chỉ dừng đăng mình thằng ốc tuy còn dừng còn thật đăng vì ai trong đời sinh khán lực khán á có thuê ở nẹt đại interview dừng vì để mà dừng cuộc ba anh chỉ thích bạn cho dừng sạc sàn pi background này lẹp nè tại còn tại bớt sân chỉ ao si chấm rơi từ lớp thiên ở bọn nắng vì trận này pin tích thế vừa đầm bay thiểm nơi trận này như cái những cái tên từ trận này pin chén hay to tại còn nắng hiện lập biệt miền nơi ai chưa có vừa đấy vừa nó pin để riêng research đôi lab ba học vậy mà những ở bọn miền nó đi thăm mây rồi tầm hiệp nhau mong vì chỉ mục chia thăm mây bằng chân bỏ từ ao ba hơi trong là biệt dừng ai thực chế thực kế tiết trong việc bảo bảo mình thêm tại đây thế dừng ai thưa tìm khuôn ở căn tà lõ cứ căn tà bà xa nâng ấy ok chẳng dừng cho dừng lịch bà tốt đôi mình học bàn dễ tại tông tình năng skill tại tông tình năng bí xa ông lê chẳng ta chung phố là biệt scholarship tại tam profession tại cái miền tiêm tiền này thì việc hết này bị sao bây giờ ấy được bị sao ông lấy được cả certificate này bị sao nào ngon ok nhưng xong chạy lại bấm sao to nhưng mà miền certificate xong là bị sao ông lấy ở miền này thì ngon ok vấn đề chất ok rồi nè chất thay miền nó thay và được cái gì nhóm mình ở miền xong rồi không có lấy khác ở đây này ok chừng lấy mà đó ngay đứng nhung này còn trên certificate xem được visa ai mua để vận tải mà đó vấn đề hái cứ muốn đừng kê rồi như do chuột với cả lại nhau mới thì chọn cứ interview chừng để về đây interview cứ dân dạy kêu dân hỏi visa mua những này khác còn những certificate vận tải còn do tập ra cả và để sao còn ở thuộc mà bỏ đi sau chẳng tới đập về từ interview tới còn sau mình chẳng dân bên certificate rất là lỏ phần tay của ta áp phí bọt luôn này bạn chờ nói miền bỏ đi sau mình không càng ra bạn phía sau mình để tăng ca anh dạy tăng ca sơ xe tăng ca
chăng cái này okay. Mình xong time chăng bớt sân chia nhà tiếng Orc này miền certificate à nắng phơi ao học cả để chụp nó có cần để trả này nè miền Hà này chăng at certificate outside the out the đầu thế phía trên bên tai bớt sân gì dương miền à nắng vì phơi ao học cả giống cần trả lại này yeah yeah nè này okay à lời dương châu chuẩn bị tốt à tệ tông thì nắng fun fun vì chỉ cả điều trong finance bao nhiêu làm bài trim khuôn cái nông cả từ điểm bắt đầu này khăn khéo phụ ấy bắt tam bắt bớt sao để nhóm tập chút cứ vì thời ca trai mình tên là p là bạn tập bóng á tập bóng cứ dương thời thời ca trai mình tên bớt sân chỉ dương ọt đằng môn giờ ba điểm trăm môn nhưng cái ta vì bộ bài mình tên xem nhập cái dương này còn chọn đã tới nè được gọi là biết thay surprise surprise scholarship dương ọt đằng môn này ta đọc bài hát scholarship mà plem plem đôi nhà ca nhôm nhá dương ở ban điệp chăm tụng môn đề mình tham mình ban điệp chăm đây phần tai vì mình cướp quan chẳng vì vì phụ bạn mình tên chẳng ai chọn đằng pì bọt pì sao đây khi dương thọ ban điệp chăm tết chui chạy okay. Lại ban đấy môn đằng trai xong rồi xong xu rồi nè bình cho họ lấy bờ miên ok hai vợ có tay hiền nát rồi mấy tham môn ở lấy điệp chăm hai ngày pì chăm ô chẳng vậy anh ấy bật dưng tha chăng ở lại tự nhiên một trăm tiền lại tới thế thật ok ngày ngày nhận ok là toàn chơi lại toàn chơi ok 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 vâng ngày toàn tận năng financial anh năng biết tận tam luôn dương toàn đấy bất sân chỉ còn miền sa mạc đẹp hiệp, đặc biệt là hai dương ập dương luôn đẹp tê hai dương hiện thu thiê đa mà xôm đái, nhưng chẳng anh đang biết mình sẽ chịu mình chịu bảnh hà bao dương ao thì dương mẹ cá dương ai thể hiện bài này thế, tại sầm rập nẹt đài quạt ở đặc biệt là quạt mà xôm được nhôm mấy chẳng, mà xôm cổ mà xôm nhôm cổ mà xôm, chẳng dương thời thiểm khá đái chúng nó bây giờ dương ban hai có phím cứ dương mình mẹn tha dương ban à funding nâng nó bây giờ cho hiện nó mình ban phím này to tại mặt hai có to tại khai khỏi ưu đó dương châu trong semester nâng châu ngày nâng to khai khỏi mình dương ban fund pi professor chẳng á chắc không mặt hai nó như thầm mặt dương thơ thầm mặt dương thời survive ai bạn thầm mặt dương thời rùa của này chúng ta bởi sao nhóm cứ dương ai thiểm thì mỗi cứ lôi bong xả lại bởi tôi bị professor scholarship đang bị tam đấy chẳng sao xả chắc là cứ quạt tranh lôi thay xả lại dương mà cứ quạt nẹt bong ở dương á bởi sao xả chắc bởi ưu thua nhóm tổ cứ sao xả chắc nhóm cứ quạt ọt bong ở bụi nhóm mấy bên tay quạt nặng ao chia phẹt khai nhóm mình ao phẹt khai chia phẹt khai hay bột lôi thay xả nơi thay sạc sái cứ nơi không nặng hào chia sẻ gì chẳng biết ha semester thứ 4 để nhóm châu nó nhóm thử bằng lôi phần ánh hay nhóm thử tinh sử dụng học phần ánh chẳng sử dụng học ưu tiên bởi sinh dương màu cả đấy cứ dương tung hay dược là bạc pram rồi mùi rồi nắng hay bằng thay sạc sát cứ tam sạc lại hay dược bù sạc lại nhóm cứ bằng một bộ ăn chiền một bộ đồ lại chiền chẳng dương cứ thử thiểm lôi phần ánh hay bộ rùm tàng ca sạc nơi bộ rùm tàng thương mấy ai mặc hai nâng rùa bán cứ không nông dương ai triêm là bạc people age line nhưng ta lại nè hai mươi tiết bớt sân thì dương miền tiêm bong đại nơi sắc xa nơi nắng chẳng dương ạt già dương ạt ao bằng quạt đã chui trên dương sân tới được cổ thà nó bị trong khai dương ạt quạt bên nhìn trắng á cho nên có vì ai chiêm số bài mùi đây lại nè anh bớt sân tôi thay chẳng để ra mình xin thay sắc không mà chung tục ra ở chung rồi ấy mà chung tề mình mà chung ấy nó ngày nhóm người ta bên nhóm mau từ bốn nó có nhóm miền bằng hà hay là có thấu đài được xa ta nhóm thời nơi kèo nhưng mà nơi không à kia sắc xa được còn đỏ mì bên nó được xa cái bật đó hình chẳng tới nhóm thời từ nơi khang kèo sờ là cho nơi kèo sờ là nó cứ nhóm thời bằng lui lại cái deposit môn này chẳng nó hay thời bằng một trăm khai tiền chẳng nhóm có hồ đọt hồi đài bên nào chẳng bên đang miền tây nhóm chơi professor mình chơi sasa cha chơi quạt chẳng tài hay
trong khai trong ở cột bình nhân tài trong như thà lôi nó viết tàu bình màu vậy. Nhưng chân nhưng xong sẽ khai cái lại những tiếng anh tiếng chân cả đặc biệt màu trên tam professor scholarship nữa cứ dùng thời gian trong cả trong này trong này tiếng anh đặc biệt đầu bóng bắt đầu từ dùng ban màu hỏi chấp bắt đầu bị khai tìm mùi tới ban dùng tự để khai hay để khai đôi trời để dùng thời khai đại đôi dùng đặc biệt vừa khai chân chân dùng do để khai nữa tới chút trong này lo trong này bị dùng bị chạm trong này ở trong này tiếng anh một luôn là cả bóng là cả snap nơi cả học chọc cái được kinh nghiệm vậy chẳng màu từ bổn cứ thuần đại giờ nghiệp trong xem đẹp không ai dương cứ đang lấy dương thời của đại sang của đây bộ về đã visa đã biết môn sơn anh ấy cứ dương nhẹ từ tour đập lòng từ này từ ngọ chẳng dương thời thời trim luôn bởi dương chỉ trong mà tan chẳng cứ thật trim luôn đồng bày không ai cả năng bị bật tới hay cho bởi dân cái tới benefit nâng ai group xem đẹp ca trở này có nào mà khai bao giờ ngót xem đẹp nhưng tôi cái nhưng mà tôi bổn cứ được nông cái là chuyện năng tôi bổn hiện của bạn thì vận tải ai chuyện này bạn còn ta vận tải ao sáu là sáu sáu đây sáu là bao tâm sáu can phong can chai và chứ không nhiều như thế nào đó nữa. Giờ bên tai sầm đạp, bên tai sầm đạp với sầm đạp ca, tôi lơ ca chậm lại trong bát từ cột thôi, chỉ tu được từ cột. OK. Nên ngày ai cha bởi soi dương hiện ri tham thích ai đừng hiện sau rồi cột cột quá, tại bởi học cái thái nhưng cái ta, yeah, khoa với nhau. Thua. Phụ tha về yeah, mưa ta nít đăng ấy vừa ấy dưng vừa tha dưng chị nè thưa ca từ lời hôm nay bây giờ chị chẳng dưng thưa ca là bò prapran có thể ở cả toàn nơi sao mai ca đây làm bài prapra technology mấy bàn chẳng này chẳng thợ trong có dưng thưa ta chấm na vậy tại sao ta chẳng bay ở nè cái dưng chẳng cái trong ban đầm đầy cái khóc nè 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 ngay hai đấy bọn nhóm lược do chuyện đó nhưng mà như vậy để sao ta miên cái này mà chuyện muốn về đến gì bị scholarship có tài để cái thai nè để còn ai từ riêng bán to tài còn miên nè chuối đôi chiếc rosa để còn tụm nục rong dở nè có chuối chanh trái chấm nai xem xem anh nắng từ còn ai từ bàn anh nắng chia cùng nết để nhóm từ tụ bán nè vì nè chung bình luôn tại chắc đấy nhóm theo bên bảo vệ sao đã đấy phần tay khỏi bị bộ vạ tập vòng tích đôi dương dễ dáng phần tay bờ sân chỉ bờ to bị khai bờ to tới những cái thay những survive bà này anh chăng khi dương đại quạt miên bầm nón trong từ sắc xa này kéo bờ tê từ cùng đặt master được phía chỉ đi nắng dương cùng miên cả bà rom phụ ấy bảo vệ sao khi dương đại quạt lọt tới cứ quạt ai survive bà OK, ở cái này còn là trong bộ xe chuyển đổi năng tư chế. Hay chuyển đổi ní nhưng cái thay dương bàn có bỏ cái bài ấy. Tại dương anh miên chỉ tip ấy và thay em tiền đấy, tại tông từ năng ca chuyển này nè. Miên đối như chuyển đổi hay dương thơ mất làm bay group con ca chuyển này nè làm bay ở vì group con của ai sao chứ? Yeah. Nâng ngày phụ bởi nhóm ta nhóm đăng cái này mình nơi cài ảnh về từ lờ ai thà stock ai thàm tiết ảnh lạ nâng nâng tầm dưng dây khói còn ta đăng phỏ miễn phân nâng tập ban này chẳng mê thà dưng ai nâng mình lưới để dưng ai sao bàn cú xóm đá bàn dưng ai vô tới chân này từ lờ cài ảnh về nâng bàn nâng ngày